Deh, ari mendung lah. Ah, Vira apanya? Vira apa lamo? Lah dakek kelas lai. Eh, capek lah dia ni. Urang saketek yo, apa? Biasolah, ya. Iyolah. Do, siko nan tibo, Do? Ma tantu do, Den. Ari sabantuak ko, ah. Ado ka tibo urang-urang ado. Yo pamaleh. Iyo lo, mah. Ah, cak den lalok lai. Deh, baa nyo kini. Astagfirullahalazim. Aku ndak lo manyangko patang mancaliak mah. Iyo, Dek. Ya Allah. Lah bana lah sih. Ndak manyangko bana. Dek, kawan, baa duduak kalian model ko tu? Ya, duduak kami model ko. Di Minang tu, padusi duduaknyo basimpuah, ndak baselo doh. Yang baselo tu laki-laki. Oh, gitu ya. Oke, jadi model tu ya kawan. Di Minang ado yang namonyo sumbang duduak. Di Minang tu adaiknyo untuak padusi nyo basimpuah, untuak laki-laki nyo baselo. Kalau misalnyo padusi nyo baselo, itu tu masuak ka sumbang duduak. Indak buliah doh ya kawan. Nah. Angek-angek ko yo pas ka pantai nak, Wan. Eh, dak salah ka piliah ke, Wan, Wan. Lah iyo ka siko cewek tadi kan. Gigit, gigit, gigit. Kiu, kiu. Iya, cewek. Cak emang. Itulah. Anak watu. Nyuruh lagi ya. Kayaknyo ado nan salah lah dengan pakaian awak iko ko. Tu baa caro awak mamperbaikinyo, Cin? Berarti awak harus maikuikan syariat samo adaik. Yalah, semoga awak bisa kembali ka jalan nan batua. Kawan-kawan, dalam adaik Minangkabau ado yang namonyo sumbang pakai. Baik laki-laki maupun padusi, awak harus mamakai pakaian yang sasuai dengan syariat. Sasuai dengan kato pepatah, adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Jadi, bapakaianlah yang batua, yang sasuai dengan syariat, agar awak tahinda oleh fitnah. Pan, Pan, mari, Pan. Kilah turtle, Pan, Pan. Sabang lah. Capeklah tu, urang rami, Pan, Pan. Eh, pakak retri ang ko. Eh, iyo tu nyo balimo tu, ang tolonglah den saketek nak. Tu cair tu. Iyo, ngeng. Ah, kawan-kawan den, nan kayak itu bahaso dak buliah doh yo. Kalau dalam Minang, awak ado namonyo kato nan ampek. Kato mandaki, mandata, manurun, malereang. Ah, kato untuak kalau awak jo bakawan, itu awak pakai kato mandata. Awak tu sopan, lemah lembut, tu sasuai jo bahasonyo. Ijan pakai bahaso-bahaso kasa, beko sakik ati urang kan, dak tahu awak doh, beko nyo dikutuaknyo awak, mati awak. Lah, makasih. Oh, gila. Bang, hop. Eh, Bang. Dek. Minum korek, Bang, Bang. Korek. Baa caritonyo jalan wak tang, Bang? Tu lah diak, baa carito yang patang, kama ka wak arahan lai. Tu, kama Gilang? Ka Bukittinggi salah. Ah, yang wak cari Bukittinggi tu. Jam nan gadang wak caliak Bukittinggi tu nyo. Assalamualaikum. Weh, waalaikumsalam. Weh, baa caro tagak kawan-kawan, kawan-kawan? Tu, baa caro baa ko, kawan-kawan? Dak itu tu, kawan. Awak di Minang ko ado namonyo adaik sumbang tagak. Ah, ado tata caronyo awak, baa ka baa juo kan. Itu kawan-kawan. Kawan-kawan, di Minang ado yang namonyo sumbang tagak. Awak dilarang tagak di tapi jalan, apo lai tagak baduo-duo jo yang indak mahram. Sangaik dilarang dek adaik. Kawan-kawan di rumah, jan ditiru yo. Kawan, jadi itu contoh sumbang bagaua. Awak dak buliah bagaua jo nan dak mahram awak tu terlalu dakek bana. Itu tu malanggar adaik jo agamo. Dek adaik awak tu, adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Oke kawan, jago pergaulan awak sadolahnyo. Semoga awak salamaik dunia akhirat. Dadah kawan.